Tanditi bwera kai. Ya taima nikai. Koma inu yoto sikuti mutandao. Bwera kai. Matala. Bwera kai. Matala taima nikai. Koma mwana onali mmanja mwa bwino. Osadandaula. Asema sina amene wapanga iweyo. Imene sina. Ine nduguziwa zimene wapanga iweyo. Tiratala tamangizani mfuti. Unipesesa. Tapa kanapeka tapa. Unguza tapa wewe. Akanapeka ukundani kanapeka. Taza vya baloji yana bageti kabageti mtana za kuzaji koso yuko gani na baloji koso yenda. Na fiomele mjango. Ndiyo. Bwelela ni mbuyo mwa forward, mubwelele mbuyo mwa forward. Eya. Pompo bwana. Bwela ni kusogolo mwa lifeze. Kusogolo mwa lifeze. Bwelani. Icholeni. Eya, mwafika. Azindi masiwa kuti kungofika zante. Inu mama bwela mwaona ndinakuzungirani tumalo. Kaya kuti shani koma ni matenda kusanda kuzungirani ma. Mundu wakulu. Ndikukulupirira mwapa zilatu ndalama atu. Chifukwa alibe shibwana atu amene watu. Ndawu inake amafuna kuyambisa ndeu pano. Pachipanda mundu wachiteteso ngati ineyo sikanafuta. Sono hazi aho mwatana kale. Kale nduguzo? Inu mukalenga tisiti kusiwana. Mwaiwala ulendo wina uja munaiwala katundu wanu wankati ali mulumu momujatu. Anaiwala tu stofala pamene pachifukwa cha nkoto imene ndikukosani katundu wawo ali nkati. Nde mulo walumu yomwe ija kapena muvuna ine. Iwe ndaboza fusa malo kuntuzana kuno. Iya, mundu wankulu awatu ndikwasiwa. Iwe sikuti muyambe tu awawo ndikwasiwa. Kaya. Sono mundu wakulu iwa makalanga dashi lendo. Makati tomala atu pano patu ife tinalo wesatu. Awazande lina lililoza mabwela. Mwakuti lero abwela ndi inu nazo ndikudabu. Kuti apaso mundu wina. Nde kuti ulendo wina usana mfane nawo. Inu amakosani kunosa kukusiwa. Bwanji mundu wakulu. Iya muza kumudu wetu ndi mundu wabwino to andu amayamikira atu. Amatiusha kuti amata kwambiri. Ende amene wamata kubwera 3 days ya masiku 3 molumikisa. Andu wosero ndikumayamikira kuti ntchito inali bwino. Mundu wakulu. Ndukosani tu mundu wakulu tu. Kunyumba. Kuti ndi abamba wako nyumba. Futo lake zimuna ndivaze yafoja polowa. Ayi mukanati usa. Ataima ndiyeze kuwape pesa. Ndiyeze kuwape pesa. Mundu wakulu. Ineyo nizanga. Kuti ndizamuze sister wanga uchi. Ngini mbola zinaiti mapanga ndiyo. Ukubuki ankaina ina kubagia inezi ndizambili. Amado zime sizifuwa zo siya sister wanga. Ndani ndani. Ndipo ina maplayer amalawi kanakala bwanji kanga olozedwa atu. Ine kale bofa kumenya head. Azima kuti kwa pata wana maplayer sasa kuti ndizokondwesa kwambiri. Ukunde kunyemana kuti ankolo. Inu kukwena basi kuti balamandi. No, iya ndike. Inu. Ndino hapo patanga ndanga ndibano kuseriko. Ndanga ndibano kuseriko. Dikirana boy abelese mipando. Uncle. Masowano basi dada. Ngondanyoza wakati. Iyai. Sikuliso kunyoza iyai. Mene mapanga chonchi mundeni pamene kumva ine bwino kuti no. Tasimba ndizamwe wamba. Moyo wabwino. Mbula zone. Kaya zati. Iyai moyo swabwino. Ine namva atu aliya iwa jamba ntchito
ndati kuti ubwaba chino basi waka hausafuna kuona ndibwesani kena kale pepani tagwaba kucheza maswera bwanji ya taswerazo ife takula ndirani kodi pepani tagwaba ngani awatu sili kodi sije ndiajaiti uje naje uje yayi isukuti dai wala tu sipa uje napa kwa mangando uje aja uje muna mbukana hapo itekesa tu samia aja mna ana kumenya ni kifo chote uje sawa kumanda fana mti sawa ndakumbuka kwenda jamaa natuno amuna oyambirira ana asira mwana si ana asira mwana siawa awande ati maguzani zanalija nakwimbi phone kuti ndio awaiti hey nditudi masiku apote baje amati love is blind, love chan atakula ndirani mai takula ndirani iziliko baya mai ufuna kulimba ntima chifukwa takasiya bali banya ndantu awiri sisi bazi vikabanya ndantu awiri fesuti tikanene kuti banji iya chifukwa mungafuna mkwatira msasa sabisana zakaya chifanga sana kuuza ndikalera ndi kufuna kwawo tukumvera bomba iya sikuti ndichifukwa iya chifukwa ngasi kati mnabereka ndinu ngati ana magwira chilo polisi ngati chabwe banji yani kudaba kuti ngasi kumeta kutanda mwina usugaziwe pali mwana wanje ni mwana waje cho chapa mwana okuba kwa basi ndeni mwana ngati zandu pala undata basi polisi taili momo itakao neighborhood fa utamanga jo sin utamanga ile neighbor ziti neighborhood sisi chati ndota kanga ndi neighborhood mene mapanga jonje mukhanga ndikufa panga chibale kuti ili mukhanga ndi apa nyumba pano eti awa khanga ndinacho kano pano nifanya mene tu asasiyanzache nazatengana ni zache wina waso pano bora abakuti akusiyana ndifa funa kutengana nde mono matero mafika mona kuti awaso iyai zinthu zambiri akula pompano kwa basi kwa basi mona kuti no even nyumba iyi eti fati sana mange yaikulu iyi anali kugona mene anali kugona mene siku naje anabera mene kana kaba mizimbe kuti ndeti nangona aina cha mizimbe labera panjaba ana kugona mene kwa mimi sio maloyo saba mizi ilikale aini iti kunena zakati I think amaloyo sera hapo amaloyo awenda kwambiri nditu abene wawa nditu uje cheze buno bwino sopa matizina lawo fana si ife bachikhoza manena kuti khandi nazi khandi zione khandi Luce khandi Jennifer magozo zina lina kuti ndi Patricia Patricia labwino simba ibo limene limo Patricia likwena ma kwema makhaya Maria mulibe zije Patricia uje I think Patricia Bible sana mizezo za Bible sabana bonga msama uje msama kike yai chabwe masukani kuseri ayakupezani msengeli chachi uje ba telefoni mna gulia dino aya kwa nadabuti simna kwata mabaka gulia na zito yako naruzo ujiji chikacho wasupya pakeso ngapa mara ya empamla kuti bani mpamla kuti bani inoangu mzakanga ngamba kuti bani chifuka pele ndakupa sanule maniva ilo simwe kubera kuti bumbulo ni munthu iya twambe mkanaba la mbuzi nzibera ni munthu ndeti kabera ni munthu iliyo muzamta mzaku mabubwera nayo yonye machini abu inoto kwa basi ndio essentially chifuka mkazi ufa kuma muziratu chifuka ngati muzenda mbali akamaza ziwa zinthu zambiri sizima kalabu ino iya zona akro yeah sopano muziwa ndindiza kumakatimo mugotenga pita nuseri tikupita useri pita nuseri oya chabwino Asere amelo jayo kama no banja imene jayo it was never meant to be mwazo wantu amahamba leo chijandotolera amelo jayo mzadolera asingate sinkani kani mayengo kuna yimwe ndele ndamuna mkazi amene ndingamusiya singakale na Yesu sizokukuzana akazonsewa sister wanga yoti mutamuona ati uyuyu akwenera kusiya ndoyo ngati sister wanga akupinira kumakhando ine Mungu kama uyu sakazomfuna ndambiri ndiyo samalowelere nkhani zoti sizokukuzana ine zandikhudza kota wanu madziwa ine simabwera
mabwera koma sister wanu ngatapanga za usiku tikuyenera kunena kuti amusiye Sio wambindu. Huyu ndi zanga ndo ndikuziwa. Nafuna kuti apa. Sister wanga. Chifanya. Sister wanga ndo ukukhala ndo wapi. Mmejogwiza ni sister wanga. Kuti mmange. Sasa ningi ndipele kwa abusa.